Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Crispin Fowler. Batang berita. Perintah Sarawak ngelaluka menua Australia bekerejasama ngaduka pengawa pemansik enggau pemansang R&D ba biofarmaceutical, pelajar dagang temuai enggau betanam betupi. Sapit Kepala Menteri Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan madah, naka kediatu penyampau dagang Sarawak enggau Australia agi mimit lalu agi mayuh awak bukai ulih dikereja dikena nyungkakka pekara nya. Iya madah, penyampau dagang Sarawak enggau Australia ngerikut 3.4 bilion ringgit ba taun 2020, alai penyampau eksport Sarawak ke Australia bisi 1.5 bilion ringgit, lebih agi ba petrol mata, plywood enggau urea lalu penyampau import ari Australia bisi 1.8 bilion ringgit, iya nya timah enggau aluminium. Iya madahka pekara nya nengah penerang media udah ke nerima penemuai basa Pesuruhjaya Tinggi Australia Tuan Yang Terutama Doktor Justin Lee di opis iya kemari. Datuk Amar Awang Tengah mega madah, Perintah Sarawak ngelaluka kompeni ari Australia beranakka puku di Sarawak baka ba hidrogen enggau ekonomi digital kelimpah ngaduka kerejasama R&D ba CSIRO, Organisasyen Pemansik Saintifik enggau Industri Commonwealth. Kelimpah ari nya, Sarawak mega bisi kampung ke besai ti nyendiaka awak kerejasama ba dagang kredit karbon enggau produk kayu. Ba pekara bukai, Datuk Amar Awang Tengah minta Agrobank chakah agi ngerembaika bantu sida ngagai orang dagang di negeri tu. Iya madah, tu nyengkaum bantu belanja ti tau bendar nyaup rayat ditu nyungkakka agi dagang sida. Iya bejaku munyi nya maya nerima penemuai basa Tuai Pegawai Eksekutif Agrobank, Tengku Ahmad Badli Shah Raja Hussein di opis iya sehari tu tadi. Beberapa bengkah pekara dirandau maya penemuai basa nya nyengkaum pengawa ngaga bank mindah ke dikena nyaup rayat menua pesisir ngaduka pengawa bekaul ti dipeda ulih mai rayat nempa pemansang ekonomi kelimpah nyediaka produk dikena ngaduka dagang ke mungkur pengawa betanam betupi enggau berikan. Berita nangkan ke tu. Citra Warna Keluarga Malaysia 2022 ti berambai ke jaku temasya kepelbagaian budaya udah belabuh sehari tu ba Waterfront Kuching nyentuk 27 Februari 2020. Pemberita Unit Komunikasi Awam Sarawak, UKAS, Mariam Zanariah bisi riput ba pengerami nya sehari tu tadi. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Saya Mariam Zanaria kini berada di Waterfront Kuching sempena Citra Warna Keluarga Malaysia 2022 dengan tema Temasya Kepelbagaian Budaya. Jadi program pada hari ini sangat menarik seperti konsert sape, Festival Craft Sarawak, Food Bazaar, persembahan bunga api dan musical water fountain, Festival Gendang Sarawak serta bermacam-macam lagi. Jadi bersama saya ketika ini ialah Mas Nanbol, iaitu salah seorang kru bagi program pada hari ini. Silakan. Hello. Okey, alright. Untuk persiapan yang kita akan nangga dekat area waterfront, kita akan nangga adanya pun SOP, adanya ketatkan SOP, ada penjagaan dan penjarakan. Dan kita si bingung untuk SOP dekat situ. Jangan lupa untuk scan MySejahtera. Okey, festival tu nya dua sekali adalah festival gendang dan Citra Warna. Sama-sama. Jadi kita ada satu lagi laporan bersama rakan setugas saya Fatin Syairul Rosdi yang kini berada di tapak pameran kraft tangan. Silakan. Terima kasih Mariam. Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Anda bersama saya Fatin Syairah Rosdi yang kini berada di pameran kraft tangan yang mana seperti yang kita lihat di sini terdapat pelbagai kraft tangan yang dihasilkan sendiri untuk dijual kepada para pengunjung yang akan datang ke Citra Warna Keluarga Malaysia yang bermula pada hari ini. Jadi bersama saya ketika ini ialah pembuat kraft tangan itu sendiri iaitu Puan Ratna. Okey Puan, boleh kami tahu berapa lama? Nya depends dengan kepanjangannya. Selalunya untuk satu rantai ataupun manik nya akan ambil masa satu hari ataupun kadang-kadang 2 hari sebab kami membuat manik ni menyulam. Menggunakan tangan lah. Pameran tok nya akan bermula pada hari tok lah 24 sampai 27 Februari kelak and then nya bermula dari pukul 10 pagi sampai 10 malam. Okey. Okey, terima kasih puan. Okey. Okey, bagi penghujung yang akan ke sini pula, anda boleh singgah ke pameran kraf tangan di sini kerana bukan sahaja mempunyai kraf tangan Sarawak, malah mempunyai kraf tangan yang berada di Semenanjung Malaysia sebagai contoh Kelantan. Dekat sini saya pun boleh lihat dekat sini mempunyai beberapa kraf tangan yang ada di Semenanjung. Jadi sementara itu orang ramai yang berkunjung di Citra Warna Keluarga di sini diingatkan untuk mematuhi SOP yang ditetapkan. Jadi bagi kanak-kanak di bawah berusia 12 tahun tidak dibenarkan untuk berkunjung di sini bagi menekang penularan COVID-19. Sekian sahaja laporan saya, Fatin di tapak pameran kraf tangan. Kembali bersama Mariam. Baik, itu sahaja laporan daripada kami di Waterfront Kuching. Kembali ke studio. Berita diteruskan ngau program Sarawak Aktif 2022 ke dekat diatur sertai bak semua sita di Sarawak kena 5 Mac tu. Menteri Raban Nembiak Lumba Engkau Pemansang Orang Dagang Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah Madah. Programnya ialah dekat di penyadi ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg di Gedung. Ia madah batang tujuh program diatur ianya dikena nyungkak ke pengerinduk bak lumba serta ngemeran ke pengelantang gau penyerakup rakyat Sarawak. Program Sarawak Aktif ni adalah program riadah, program belia, program sokan yang akan disempurnakan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri pada 5 hari bulan Mac 2022 iaitu hari Sabtu di Pekan Gedung. Program ini adalah merupakan inisiatif kementerian untuk menyemarakkan penyertaan masyarakat Sarawak secara bersasar dengan objektif aktif gerakan untuk membudayakan sukan untuk kesejahteraan dan juga kesepaduan rakyat Sarawak menjadi fokus. Ia berjaku munyinya maya awam media di Kuching kemari. Nambah kejakuk ya, ia madah, Kepala Menteri belak ngambil bagi ba aktif di pasar gedung sebdau di pepasar berjadi ke programnya. Tiap-tiap bahagian kita jangka tidak kurang daripada 1,000 penyertaan daripada peserta-peserta. Jadi this is our inaugural program Sarawak Aktif. Jadi kita jangka pada masa yang sama iaitu pada 5 hari bulan at the same time we would be having at least around 12,000 people the whole of Sarawak participating program fun ride, ada senam aerobik, ada zumba, ada auto show, ada sepak raga bulatan, e-sport, extreme sport, gusti lengan dan sebagainya yang akan diadakan di gedung. Yang Amat Berhormat akan ikut serta bila Yang Amat Berhormat sampai ke gedung. Datuk Seri Abdul Karim megak madah ke programnya ialah dekat berpelasar ke atur Operation Standard SOP ke udah ditetap ke UPIS Menteri Pengerai Malaysia KKM ngau Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak. Berita nangkan ketu. UPIS Menteri Pemansang Orang Induk Nembiak Miet ngau Pengelantang Mensia Mayuh KPWK dekat bersaup ngau UPIS Menteri Pengerai Malaysia KKM nentu ke Nembiak Miet di Sarawak belak bertujuk vaksin COVID-19. Menteri Berupis Menteri itu Datuk Seri Fatimah Abdullah Madah. Pengawaknya megak belak berguna ke saup gerempung tadika di Sarawak ke dekat diciri nyadi key person bak tiap bengkah sitak di negeri itu. Kita akan bekerjasama dengan pihak kementerian dengan cara iaitu bersama dengan persatuan tadika di negeri Sarawak di Dan kita akan dapat ya, kita akan lantik key person di setiap bahagian untuk menjalankan koordinasi, di mana ada dua mod vaksinasi, dua cara ya. Satu ialah kalau tadi tadika itu dekat dengan apa nama dekat dengan tempat memberi apa nama vaksinasi itu, jadi mereka boleh pergi ke tempat itu sendiri. So kita akan tentukan yang mana boleh buat demikian. Dan yang mod kedua ialah untuk mewujudkan satu kluster di mana dalam tiga atau buat empat tadika boleh menjadi satu kelompok dan mereka kanak-kanak daripada kelompok ataupun kluster tersebut akan diberi vaksinasi di salah satu daripada tadika daripada empat buah itu tadi. So kelompok diwujudkan. Ia berjaku bunyinya, Ba Aum Media udah berjadi ke Aum Kaunsil Pemansang Tumu Miak Mit, Sarawak MPAKS di Kuching kena hari dua tu tadi. Datuk Seri Fatimah Megak Mada. Ia udah minta KKM meri penerang berkawal ngau vaksin ngambil ke bala apai indai, nyemetak lagi nemu tuju serta pemesai guna vaksin. Berkaul ngau aumnya, ia madah, aumnya diatur dikena berjurai ke perkara berkaul ngau pelin serta isu pelajar tumu nemiak mit ke udah ditetap ke Upis Menteri ya. Sekedar hari batang perkara ti dirandau maya aum tu ianya, pelajar ngau nyaga pemansang tumu nemiak mit baka akses, equity ngau kualiti nempak ulah, pemansang penglandik, penyergas ngau pemansang profesional pengajar serta penyaga ngau atur tetap physical institution tumu nemiak mit. Dulu harinya, Datuk Sri Fatimah bisi nyuak ke sertifikat mangkuk pengawak ngagai beberapa ikut raban MPAKS. Nampung batang berita. Australia dekat majak ke kerjasama bak pengawak berkaul pemansik engkau pemansang R&D di Sarawak Nengah Universiti Curtin. Menteri Perengkap Pengangkut Sarawak, Datuk Sri Lee Kim Shin Madah. Kerjasamanya mai pemaik ngagai Sarawak ti seririh engkau pengawak ke digagak perintah negeri. Maya diranda udah ke bertemu engkau Pesuruhjaya Tinggi Australia ke Malaysia, Dr. Justin Lee di Universiti Curtin, Miri kena hari satu tu tadi, ia madah, sidang megah udah berjurai ke beberapa bengkah perkara mayanya. I think there are two areas we talk about research and development, which will be very useful to our Sarawak government here, especially our under Sarawak government initiative, that is in terms of our digital economy and also in terms of green energy, production of green energy. And in the areas of digital technology, it is an area where we can really go into research in a big way, especially on big data management, system and so on. The Sarawak now is focusing on. We are moving towards a digital economy. Berita di Bintulu. Pengawak berbayar nintiang hari upi sepemansang Bintulu BDA dia tu udah ulih digagak dengan application SP Global. Sapi Direktur Besai BDA Abdul Rahim Abdullah Madah, caranya muntang lagi entik dibanding ngau cara lama alai bayar nintiang hari diambil pegawai penerit adat BDA. Dengan menggunakan aplikasi SP Global atau terdahulunya dikenali sebagai Sarawak Pay, kita juga beranjak dengan kemajuan teknologi bagi menggantikan pembayaran secara konvensional yang menggunakan wang tunai kepada pendekatan secara digital. Di samping itu, kita juga berhasrat untuk menggalakkan orang ramai untuk menggunakan aplikasi SP Global ini di dalam penggunaan seharian. Ia berjaku bunyinya maya pengerami berkenak ke SP Global ungkup bayar nintiang hari di BDA kena hari satu tu tadi. Nerang ngau silia ia madah ke, mensia mayuh tingena aplikasinya dekat ngasi ke mayuh pemayak kelimpah boleh nerima cashback engkau voucher mata duit. Ketegalnya, ia ngarap ke sidak ke berjual ulih ngena aplikasinya nangkan ketu. Nah, kat tu dulu edisi malam bergulai dengan aku Chrisman Fowler. Berita keselia lagi tahu dibedak nengah semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.